KSA meeting tompen richikip apardilaji weekly market along branch body reshuffle amaiki padupon. KSA meeting tompen richikip mate KSA Thompson Rompi a KSA arotum pen Lumbajong constituency ke parlu apardilaji weekly market along KSA branch committee arpuka chelar paname along central committee amepu Thompson Rompi Kongchunbang lapen central committee lapen Dipu district committee along Klembang Phatum Chitong. Bangso apardilaji KSA branch committee along Mepu Akimi kachelar pon laki Raj Ronghang Mepu Martin Bay Tun Mepu Bikram Timo lapen Kiron Hase Tun Mepu Rajesh Timo finance secretary Relief Timo assistant finance secretary Mukrang Timo propaganda secretary Bhim Ronghang assistant secretary Sterlika Timopi office secretary Jirlong Timo assistant secretary Rup Singh Timo sports secretary Ramhan Se assistant secretary Atuben Se Arpukimi Tengpon. Dipu Pen Sarpaurity So Report News 7 Notice. KSA apardilaji branch committee video safar along angitum media kote ngaja fakna porting anistom nimpat surisira kulu pilo dapen hitum pini video safar mate tum arpu ini kacelar amayalong hitum aluhi manteng anistom gundo hitum kecungai tripi KSA kai pisang ho pisang pi dapen kunjungbang kesatuan kai dan jenglok ni setanggung dan branch Dipu district committee president secretary dan untung branch unit ini yang setanggung pantan ini langsung media long kami ini akhiro kilo lalu ni tum la boli resfalm dari tum arpu celan ko thake tum ningkan isi pen ilum karbin lu chare song betul branch tin tame so arpu ke celan ramai gadur sipini bang so arpu kami nili puthot nili phan si president pipon lo nili president lo apen nili secretary akai pudo lo apen nili tum pini abang so budi safar long nili tum ahin pen nistong lo branch nili pantan tum juro part pilo apen nili tum armu gang nili tum non budi hakimi kipon ate nili tum arpu ki pekpon tami nili tum deng pon lo bang so mai lo apen non kidang jilang apen non labang so hawar long nilitum kacisik du laki nilitum non uwe kimi tum phan ka charlie ka prang nang ji lapen labang so hawar long koson si kimi kichok non uwe kimi phan mate ilitum mesena tuar ki than pon ji phan sil pini nilitum bangsa budir sa falon tam nilitum ji than pon lo chimum pon lo lapen lasi nilitum non putot isi nilitum dak akisung nai do nilitum non labang so hawar tum apardilaji long pen chota kali nitum hala berlaget pen chenglok pu la parai an ke dhon suri dorilian ta tum non disiare pu nitum kaparlu dat lama pu thak bang nitum ningdupik asi bini labang so mai long nili chuning ridun kangtung labang ke nitum akai non konsil charibang akai doktor turamang apan asi labang so akisung bang disiare bang nitum han prabjin ni pen nitum han nange pajok pen nitum kimisen adim karbi yang long ason nitum kidu ke thak taiki nang pa kisung ke boy pabe pinji kusi pabe pin nangi pen si la sobang so adim long chuning ridun lo tang da khai non puthot nang si mai puat pu ki phon tu la pen kedam tang por ta nang si ki phon tu lo tang da par lo jara thanang tu ma hin pen ko peni jogwan ka bar sai peni ki pen pon som dolo ke cengsi niltum ke klempon lage niltum damtang tuning aningkan pustamen niltum non owi kimi tum han koson si ka charling education awareness tamen niltum klempon lo niltum mahabar long lapen coaching class patamen niltum bipon lapen niltum football khela tournament tamen selang bipon lo lapen niltum himipi phan mate kabidet kangdat pi ave pin pen also alang li phantam tum hem tami nitum jongjong atangka panami kimpi ponlo lapen school kacharli also akeng pen kidam kaike dapan kilometer cap ha difuan tami alang li king basidam tamil lason tamil nitum cycle tami nampi ponlo lapen nilutum la akeng ati kok hans tami nilutum
tapi ciar pada min iltum pipon apen non ki bang jilang tamin iltum labang so hawar phangke kisung kon ma bangke iltum ajapon thipji lapen iltum klembon thipji busi bang so amai lang nang tum han media long pachindum project pene ka disik la poson ma ke bang jelang apor project ka disik bang du labang ke iltum non executive meeting long sintum che parai pola su pensin iltum la non ki bang jilang bangke iltum koson si ke claim pon nang jimal bang sahawar long bang ken tum halas ani sin tum product kan pachim kon Am tu bang ji nak kulit tum si coaching pun lagi lama. laga nile tum continue lo laga aning kan bang sin tum kon po lake kep lapen kreni la tum phanang ding pan mang ken tum kai ke tame ni tum so coaching mang ken tonte la sin bipon verji pusin ni nile tum chiparai kon